Oh, game ha. Kakanta ha. Oh. Kanta si Lawrence. Oh, kanta. Oh, dito, teka muna. Lerica. Ay, inunoy mo na. Teka nga. Ano ba kayo? Oh, bate muna, bate. Sabi mo, happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Dito ka! Kanyang gift yung gift mo! Oh, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday to you! Mamaya, mamaya. Mamaya, mamaya, mamaya. Mamaya. Teka. Ang lamig! Nasa sikuan. Oh, game. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, blow, blow. Blow. Blow, blow. Yes. Ngiti naman eh. Teka, kukuha lang ng ano, islay si Nicolay. Hi, strawberry pa! May strawberry! Ha? Teka, i-slice ng cake. Oh, wait lang ha, wait. Excuse me. Ate, kukunan ka? Alis yan. Teka, ate. Ay, Po. Alam! ba't namatay? Tataga! Te, ba't namatay ito? Ayun. Dili oh. Kabanat ko kasi nina nga maghahati ng cake. Strawberry pa! Uy! Yeah. Hoy! Upuin niya. Teka, ate. Ano daw, teka. Loko. Ipot mo. Teka. Yan, yellow, yellow. Oh, kanino ito gusto? Sa akin! Akin po! Teka lang. Sa akin po saging. Saging. Ay, strawberry. Sa akin po strawberry. Strawberry. Sa akin strawberry. Sa akin papaya. Teka, ate. Sa akin din papaya. Teka. O, teka. Isa, oh. Papaya. Ano, Mika? Ano sa'yo? Papaya. Gusto mo lang Papaya. Mali. Saan po? Plato po.